Damas y caballeros, vamos con el siguiente tema. Como estamos en la feria de las Calacas, este tema se lo quiero dedicar a todas aquellas personas que hemos perdido a un ser querido, a un amigo, a un hermano, a un familiar. Simplemente nos manda un mensaje y nos dice: te espero en el cielo. Venga, los abrazo. ¡Que baile! ¡Que baile! ¡Que baile, que baile, que baile! Caravana, de parte de su papá. Saludos a Marisol, Amaro, líder. Ya están bailando. ¿Con quién? Esa soy yo. Rico y sabroso. ¿Cómo se llama? Saludos para mi gran amigo Giovanni Ríos, Sonido Terremoto, y su papá, Sonido Terremoto, donde quieran que se encuentre. Damos un pasito más adelante. Saludos hasta el cielo. Y te saluda y dice: rico y sabroso. Que baile, que baile, que baile, que baile. Y dice: La princesita del sabor, Giselita Mix. ¿cómo dice mi tío? Venga, los sabrosos. Algún día me voy al más allá, en el cielo Saludos especiales para la Gatúbela, el Tigrillo, el Sabor. Ya nos acompaña Marcel y César. Dime noticias. Muchísimas gracias. Sabroso. Mira que se va. Hasta ahí nada más. La princesita del sabor, Giselita Mix.